Shawng nnan, shawng nnan ahkang hpe, nga sang shawng shi hpe garai, maram dan zing woi nga sang, hte htang woi shawng nnan ni e htang na, raga ahtum htang ring shang hpe hka, hte htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nnan lup hpang garai. Shawng nnan, shawng nnan ahkang hpe, nga sang shawng shi hpe garai, mara dan zing woi nga sang, hte htang woi shawng nnan ni e htang na, raga ahtum htang ring shang hpe hka, hte htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nnan lup hpang garai. Ni a aram e shaloi shawng nnan ni, nga na masum gawng hkam hta am shawng nnan dan zang, nga shanang hta am na, shawng nnan e shawra nge, shawng nnan hput hpung hta nga sun shing nge. Shawng nat, shawng nat ahkang hpe, nga tsang shawng shi hpe garai, mara tang zang we nga tsang, de ahtang we shawng nat ni e htang na, raga, tum tsang ri shang we hka, jahtang lam ang se lawng sa hpe, si hka mau hu, shawng nat lu hpang garai. Shawng nat, shawng nat ahkang hpe, nga tsang shawng shi hpe garai, mara tang zang we nga tsang, de htang we shawng nat ni e htang na, raga, tum tsang ri shang hpe hka, jahtang lam ang se lawng sa hpe, si hka mau hu, shawng nat lu hpang garai. Ni a aram e shaloi shawng nat ni, nga na masum gawng hkam hta am shawng nat dan zang, nga shanang hta am na, shawng nat e shawra nge, shawng nat hput hpung hta nga sun shing nge. Ni a aram e shaloi shawng nat ni, nga na masum gawng hkam hta am shawng nat dan zang, nga shanang hta am na, shawng nat e shawra nge, shawng nat hput hpung hta nga sun shing nge, shawng nat hput hpung hta nga sun shing nge. Grai chyeju kaba sai, dai na na zawn kalang bai, anhte nu wa hpunau hte rau, mungga n-gun lagaw la na matu, Karai Kasang ahkying ten jaw majaw, Karai Kasang anhte hpe mungga lam madun na re ngu, kamsham ai, kam ai hku re. Shawng nnan chyum laika hti yu ga i. Luka laika daw kaba 17, daw kaji 11 kaw na 17 rau hti yu ga. Luka laika daw kaba 17, daw kaji 11 kaw na 17. Ya Yerusalem mare de sa wa nga yang, shi gaw Samari mung hte Galile mung lapran hku ga sa wa ai. Kahtawng langai mi de shang yang, manggang kap ai masha marai 10 Yesu hpe hkap tau nna, tsan tsan e tsap nga let, Madu Yesu e, anhte hpe matsan dum la mi law, nga nna jahtau ma ai. Yesu shanhte hpe mu jang, nanhte a hkum hkinjawng ni kaw wa madun dan mu, ngu dat mu ai rai nna, shanhte wa nga yang pyi san pra mat ma ai. Shanhte hta na marai langai mi tinang hkum san pra mat sai mu chye jang, bai nhtang sa nna, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a ai hte, Yesu a lagaw nhpang e dingnyawm dagup nna, shi a chyeju hpe shakawn ya wu ai. Dai wa gaw Samari masha rai nga ai. Dai rai nna, Yesu gaw, marai 10 san pra mat ma sai, n rai ni? Marai jahku gaw kanang rai wa ma sa ta? Luka laika daw kaba 17, anhte rau hti lai wa sai re. Yawng hte hkam ja nga ma kun, anhte nu wa hpunau ni? Ya, lani hte lani grai kasi wa i, ya, grai kasi pyaw sai, anhte Sam mung maga de ma. Dai na ndai mungga gaw, nu wa hpunau hte rau n-gun la mayu ai lam nga ai. Ndai Madu Yesu gaw Yerusalem mare ka-ang hte, ndai myit Galile mare ka-ang hku na sa wa yang, Madu Yesu hpe la taw ai ni nga ai, manggang kap ai ni re. Ndai manggang kap ai ni, Madu Yesu hkrum ai shaloi, anhte hpe matsan dum la rit. Dai shaloi Madu Yesu kalang ta tsun ai gaw kaning nga ta? Madu Yesu kalang ta tsun ai ga gaw, nanhte hkum hpe hkinjawng ni hpe sa madun mu, nanhte hkum hkinjawng ni hpe sa madun mu. Rai yang dai, marai 10 gaw, Samari masha mung lawm na re, Yuda masha mung lawm na re, myu hkum rai na re. Gara hku rai rai, kaning rai masha rai timung, hkinjawng agyi kaw sa madun na gaw n mai byin ai ngu hpe chye na na re shanhte mung. Rai timung, Madu Yesu tsun ai gaw, kalang ta i, matsan dum la rit ngu tsun ai hte, kalang ta, nanhte hkum hpe hkinjawng agyi kaw sa madun mu, nga tsun ai. Shanhte a Madu Yesu gara hku galaw na hpe ra sharawng a ta nga yang, lata mara na akyu hpyi shaman ya ai, lama ma galaw ya ai, dai hku ra sharawng ai. Rai timung, Madu Yesu lam madun ya gaw gara hku ta? Shanhte myit mada da hte n bung ai, shanhte shadu ai hte n bung ai. Nanhte hkum hpe hkinjawng agyi ni hpe sa madun mu. Madu Yesu lam madun ai ga, Madu Yesu galaw ya gaw, anhte myit hte n bung ai ten grai law ai. Anhte nu wa hpunau ni ma, ya anhte hkye hkrang lam lu ngut sai hpang, anhte sak hkrung lam hta grai laklai di htum ai gaw hpa re ngu shadu ai i? Grai laklai di htum ai gaw hpa re ngu hkam sha wa ai. Ngai hkye hkrang la lam lu ai 10 ning jan wa yang, 10 ning jan rai shaloi i, ngai ya du hkra myit yu ai. Gara gaw nye na sak hkrung lam hta laklai di htum ai lam re ta? I, dai na anhte nu wa ni kachyi mi myit yu ga i? Mai hpaw na lama na hos i, mai hpaw ya re yang, mai hpaw na tim mai htai i. Sara ndai gaw laklai di htum ai lam rai sai, hkye hkrang la lam lu ngut ai hpang kaw na, ndai gaw laklai di htum ai re ngu, lama ma hkam sha mayu ai, hkam sha ai lam nga jang tsun dan yu rit, kadai tim mai ai. Ngai ndai hkam sha ai ndai dawng nau n na shi dai majaw, nu wa ni hte hkam sha lam i bung na kun ngu na ni, laklai di htum ai gaw gara re. Mai i mai hpaw kun i? Laklai di htum ai lam. Anhte sak hkrung lam hta. Adui hti mi tsun ga rai gaw, adui gaw ye moi ning 2018 ning hta e, chawkat lahkawng hta e, nlung hpring nna i, tsi rung sa rawng ai shata lahkawng jan rawng mat ai. Rai nna, mai e mung n chye, shanhte gaw n ga ya le i, ndai si lan jawng gaw nlung pik e dai langai sha she ya, rai nna wa rai yang e, ya dai ni du hkra ngai, grai hkam kaja ai i, dai lam de seng nna, Kahti mi mung hpa ma n ra mat ai, tsi ma n sha ai. Dai hpe hkam ja wa ai, adi hkam ja wa ngu hpe sakse hkam yu rai nga i dui. Adi dai grai laklai ai. Myen hku nga yang gaw, Myen hku nga yang gaw, ထူးထူးခြားခြား i, ထူးထူးခြားခြား lak lak lai lai si ai lam n nga timung, hkam ja wa ai, laklai ai ngu hkam sha ai i dui dai. Rai yang, kadai naw tsun yu ai rai. Laklai jahtum ai lam gaw hpa rai ta ngu yang i, ndai Luka laika, lai sai nhkawng ya lam hta ngai ndai Luka laika hti wa, daw kaba 17 hti wa na, ndai laklai lam hpe lu hkam sha ai. Laklai lam gaw hpa rai kun ngu jang, anhte sak hkrung lam hta, anhte hpe galoi mung, Myen hku gaw ချိုးဖျက် ai, ချိုးဖျက်, Jinghpaw gaw grau nga ta, anhte hpe i, daw ya i, anhte myit hpe daw ya ai, anhte na tinggyeng myit hpe daw ya ai, anhte hpe sharin shaga ya ai, nawku hpung nga ai, Karai Kasang a majang mayam ni nga ai, ndai gaw laklai jahtum ai rai sai. Kalang mang ai, i, hkye hkrang la lam lu ai hpang kaw na, hkye hkrang la lam n lu shi ai kaw na, n lu shi ai shaloi, i, hkye hkrang la lam n lu shi shaloi, nye na sak hkrung lam hta, sharin shaga ya ai masha nga gaw nga timung, lam madun ya ai hpung sara masha nga gaw nga timung, galoi mung lam madun ya ngu n nga i, kalang marang sha re. Kalang marang sha re. Rai timung, ndai hkye hkrang la lam hkrum ai hpang kaw na, ndai nawku hpung gaw galoi mung lam madun ya n rai, nu wa hpunau ni, anhte na sak hkrung lam hta i, anhte n na ra ai ga, anhte myit hte, anhte na myit hte i, n bung ai, anhte myit hkam sha lam hte n bung ai ga, anhte n na ra ai ga i, rai timung, galoi mung anhte hpe lam madun ya ai, sharin shaga ai, shadum ai, jahprang ai, ndai gaw laklai jahtum rai sai. Ya ndai anhte Taunggyi nawku hpung gaw ramma ni nga, anhte nawku jawng gaw nga ramma ni. Ngai lama ma tsun na nga jang, n matsing da i, shaning mi ram tsun ra dai langai hpe i, dai galai shai na matu, dai akyang galai shai na matu, aten laning mi ram la ra ai. Dai akyang langai galai na matu, laning mi ram aten la ra yang, naw hpa naw myit yu i, sharin shaga ai wa, pawt ai wa ba wa na i, pawt hkam ai ni wa, pawt hkam ai wa ba wa na i, gara ni ba wa na re. Anhte nu wa hpunau ni nawku hpung hpang hkan nau shaloi, sara mung galoi mung tsun taw pawt ai, sara galoi mung pawt ai ngu na, ချိုးဖျက် ai ga i Myen hpang ba wa dai ni nga kun, myit mat mi wa dai ni nga kun. Kaja ngang, ba pawt hkam ai ni gaw n ba i, pawt ai ni she ba i, sharin shaga wa she myit ba i, myit ba ni, myit ba i, myit ba timung, galoi mung matut na sharin achyin ya n rai i, galoi mung matut na anhte hpe sharin achyin ya, gang dun ya, ndai hta laklai gaw n nga sai, anhte sak hkrung lam hta. Kadai gaw anhte hpe dai hku myit ba hkam na sharin shaga mayu ai. Kadai gaw anhte hpe i, Myen hku gaw လူမုန်းခံပြီးမှ i, kadai gaw anhte hpe pawt mayu na rai, tsun mayu na i, kadai n tsun mayu ai. Rai timung, anhte na wenyi kawa, kanu, Karai Kasang nchyang mayam rai nga ai, Karai Kasang a masha ni gaw anhte hpe galoi mung sharin shaga ya, anhte myit hte n kam hkap la ai ga, nsen, lam, yawng hte lam madun ya, ndai hta laklai gaw n nga sai, ndai naw hkawng, ndai laklai dik ai rai sai. Mungkan ndai, mungkan ga ntsa gaw tam yu ga i, dai hku n nga i, dai hku n nga. Law li htum gade lang la, 10 lang ram sharin shaga ya na i, 100 lang ram sharin shaga yang rai sai i, law li htum. Ya, nawku hpung hkan nang wa ai shaning jan ram hta, 100 lang n ga sai i, nawku hpung gaw ngai na sak hkrung na sharin shaga ya. 100 lang n ga sai. Matut na man gaw sharin shaga ya na re. Ndai hta laklai gaw n nga sai. Dai chyeju re ai i, naw hpunau, dai chyeju re. Ya mang kap ai masha ni, Madu Yesu hte hkrum ai shaloi, shanhte n na ra ai ga, shanhte n ra ai lam rai dai gaw. Hkinjawng yi kaw sa u, Madu Yesu gaw shanhte hpe shala ai zawn hkam sha na kun i? Hkinjawng yi kaw sa jang gaw, gawt katut na rai nga ai, pawt hkrum na rai nga ai, htung rai nga ai, ya Madu Yesu lam madun ya lam gaw htung rai nga ai. Rai tim, dai gaw lam re sai n re, nau hpunau ni? Dai gaw lam re, dai mahtang she shanhte ana mai na lam re taw nga ai. Shanhte myit hte n hkawn hkrang ai, shanhte myit hte n htuk ai lam gaw, shanhte ana mai na lam re taw nga ai. Grai chyeju kaba ai yin, ndai Luka laika daw kaba 17 hti shaloi, moi gaw sara kaba nga shaloi, jahkring hkring anhte hpe pawt pawt ai. Ya gaw pawt ai nsen ni ma grai dum ai. Dai majaw, grai ya ma, hkra ma kaba nga ai. Hkra ma kaba lam matun de, sara kaba lam matun ai, shai lam nga ai, nau hpunau ni. Loi gaw, loi gaw shai zan nga i, kanu hte kawa i, kanu, sara ma gaw ating tawk nga i, ating tawk, ating tawk nga kalang na tsun, ti ti cha cha tsun i. Anhte sara kaba gaw kawa i, tsawra myit hku na anhte hpe hkap la i, pawt ai ten mung nga i, woi lakawn la ten mung nga i, anhte dai hku grai shinlum wa i, ya, sara ma i, kanu na tsawra myit hku na bai hkam sha yu yang, ti ti cha cha galoi mung pawt ai, anhte hpe galoi mung pawt kachyet, rai timung, grai chyeju dum ai. Anhte hpe kadai gaw dai hku pawt mayu ai, kadai gaw lam madun ya mayu ai, n rai. Anhte hpe kadai gaw dai hku. Dai majaw ngai man dai gaw, ramma ni hpe, nawku jawng kaw nga ramma ni hpe woi awn wa ten hta, dai myit hkam sha i, n kam pawt wa ai, n kam tsun wa ai, n kam hta wa sai, na wa jang n rai, myit htum wa. Rai timung, nawku hpung gaw anhte hpe kalang ma myit n htum ga i, matut na lam madun ya. Dai gaw laklai di htum rai sai i, dai ya laklai lam tsun taw nga. Dai Madu Yesu galaw ai lam gaw laklai lam re ai. Hkinjawng ni gaw sa madun mu, nanhte hkum hpe. Dai shaloi shanhte gaw sa ai shaloi mai ai. Myen hku ngai gaw, twa sin ding byin nga i, Jinghpaw gadi nga ga da rai. Wa nga yang pyi nga i, wa nga yang pyi san pra mat sai. Sa taw ai lam gaw san pra mat sai. Lama na de kachyi mi sawn yu ga, nau hpunau ni, sa taw ai ten hta, hkinjawng agyi wa nanhte hpa na sa wa rai ngu tsun yang, gara hku htai na rai? Nau hpunau ni gara hku htai na? Nanhte hpa na sa wa rai ndai gaw, hkinjawng agyi ni gaw nang Yerusalem mare kata wa nga ai. Nanhte hpa na sa wa rai ngu tsun yang, gara hku tsun rai na? Anhte na jinghku ni hpe dum na re law, sa hkawm yu na re law. Lama ma tsun yang mai na i, hkap la na i, n mai byin ai. Tsun na lam hpa sha nga ai. Madu Yesu wa shangun ai i, Madu Yesu sa shangun ai ngu tsun na lam sha nga n ri? Madu Yesu sa shangun ai. Anhte sa mayu ai n re ai. Yerusalem mare de n mai shang ai hpe anhte ma chye ai. Anhte manggang kap ai ni re majaw anhte chye ai. N mai sa ai tim, Madu Yesu sa shangun ai re ai ngu. Dai tsun na lam sha nga ai. Manggang kap ai mare shi gaw dai myit hte sa ai re. Dai myit n nga jang shanhte Yerusalem mare sa na matu ma n gwi, n gwi sa ai. Nlung hte kabai katut na kun i, hkrit ai. Mare kata n mai shang, myu kata n mai shang. Dai majaw Madu Yesu sa shangun ai ngu myit hte sa wa re. Nye na jinghku ni hpe wa hkrum yu na re, lama ma mari mayu na re, lama ma tsun na nga jang, gara hku na ma n mai sa i, Madu Yesu sa shangun ai. Anhte nu wa hpunau ni sak hkrung hta ma, Madu Yesu gaw anhte hpe sa shangun ai. Madu Yesu gaw mung a kaw ndai hku tsun nga ai. Madu Yesu ngai hpe ndai hku tsun ai. Ndai hku hkam sha wa jang, ya sara Uksu Pak na makam masham e anhte hka cha yu shaloi, anhte madat yu shaloi, dai hku myit re i? Madu Yesu gaw ngai hpe dai hku tsun nga ai. Rai yang, ngai gara hku di ra na ta? Ngai gaw nye na maw maw ai lam hpe kabai kau ra na rai nga ai. Grai shin ai i, asan nga sara kaba Uksu Pak mungga. Madu Yesu ngai hpe gara hku tsun na ta? Dai myit hte makam masham hte sak hkrung taw re. Dai majaw anhte nu wa hpunau ni, Madu Yesu sa shangun ai majaw sa re. Rai yang, kadai lit hkam na? Madu Yesu sa, Madu Yesu lit hkam ai na re. Anhte sak hkrung lam gaw, Myen hku tsun nga yang, twa zin ding byin i. Myen hku tsun yang, kau manu zang ai ndai, twa zin ding byin. Sa taw ai ten hta nan i, sa taw ten kaw, sa taw nga yang, dai hku tsun nga i. Sa taw nga yang, anhte sak hkrung lam gaw sa taw nga yang re i, n re i, nu wa hpunau ni? Sa ngut jang n re, sa taw nga yang, anhte gara hku hkye hkrang la lam lu wa rai. Madat taw nga yang n re i, madat taw nga yang, dai hku re nga hka, dai hku re i, na a kajawng yup hprang wa zang nga i, ngai dinghpring sai re nga hka. Madat taw nga yang dinghpring ma wa n re i, nu wa hpunau ni? Shakut shaja taw nga yang, anhte akyang hpe i shakut shaja taw ten hta, anhte myit malai taw ai ten hta n re. Anhte na akyang galai shai ma wa ai ten hta n re. Madat taw nga yang, madat taw nga yang i, hkye hkrang la lam hkrum ai, dinghpring ai mi byin wa. Dai majaw anhte na asak hkrung lam gaw, sa taw nga yang, e kaw na hpang wa n re, sa taw nga yang, dai kaw na hpang wa ai. Ya matut na ma sa taw nga yang ngu ai makam masham de sa re na re. Hpang jahtum du hkra grau da, sa taw nga yang ngu. Re anhte gara hku di na, matut na sa ra na lam sha nga n re. Re. Anhte na npawt, ningpawt gaw dai re, sa taw nga yang re. Anhte gaw hkum tsup ma wa yang n re. Anhte atsam ni hkum tsup ma wa yang, anhte awng dang ma wa yang, anhte n-gun ja wa yang, anhte mai byin wa yang, dai hku n re i, sa taw nga yang, galoi ma sa taw nga yang sha re. Galoi ma sa taw nga yang, shawng nnan anhte hkye hkrang la lam hkrum ai hpang wa kaw na, sa taw nga yang ngu ai makam masham de anhte gaw dinghpring wa ni re majaw, makam masham asak hkrung lam hta ma sa taw nga yang, dai sa taw nga yang hta kadai gaw bungli galaw ya ta nga jang, Yesu gaw lit hkam ya ai. Anhte Hkawhkam laika daw kaba 2, Hkawhkam laika daw kaba 7 hta, manggang kap ai masha marai mali n re, sa taw nga yang n re, sa taw nga yang, Shuri hpyen dap ni hpe Karai Kasang kawt kau ya, manggang kap ai masha marai mali gaw grai gawng kya na re, langai mi sha sa yang mung n mai, marai lahkawng sha sa nga yang mung, lahkawng gaw sa, lahkawng gaw ngam taw jang, n mai byin ai. Dai majaw, anhte yawng rau sa ga, shata lata gindun na kun, ahpum na kun, di nta bai li bai la re, hkawm sa maw na re, sa taw nga yang, shanhte lagaw lahkam mi htawt, lahkam mi htawt jang, kumra leng nsen kalang wai i, lahkawng htawt jang, gara hku re n chye i, shanhte a lagaw nsen, shamu shamawt ai nsen yawng hte hpe Karai Kasang gaw, kumra hpyen leng nsen, kumra nsen, wunawng wuwa nsen kaba shabyin ya na, Shuri hpyen dap ni yawng hpe gawt kau ya, sa taw nga yang, lagaw lahkam htawt taw nga yang, Karai Kasang gaw gawt kau ya, shanhte du ai shaloi n nga sai. Yawhan laika daw kaba 9 gaw, hkritung kaw na myi n mu ai wa nga ai. Oh, shi lawm hka de sa su, ndai hkumhpup hpe hka de shagun yang mai na re, shi lawm hka de sa shaloi hpa byin na, sa taw nga yang, sa taw shaloi, lam madun ya ai, sa ra re. 38 ning, Yawhan laika daw kaba 5 hta 38 ning ana kap ai wa nga ai. Dai mung gara hku makam masham e ta? Rawt taw nga yang, hkawm lu mat wa ai, kagat lu mat wa, gumhtawn lu mat wa ai ni, rawt taw nga yang, sa taw nga yang re. Dung taw ai ni, sa taw nga yang. Madu Yesu gaw dai gaw bungli galaw ya ai. Rawt u, lam hkawm u, na npa la na hkawm wa ngu tsun ai wa gaw, hkawm wa hkra, rawt wa hkra, lit hkam na na re ni, lit hkam na. Yawhan laika daw kaba 2, Kana mare kaw tsabyi ntsin ma mat ai. Hka ja bang shangun ai. Dai hka hpe la na htaw kadai da, grai da. Htaw manam ni hpe daw u. Hka la na dai manam ni nga ai shara gaw sa taw nga yang, i ni. Yawng gaw sa taw nga yang Karai Kasang bungli galaw ya re. Hpa majaw nga yang, Yesu gaw lit hkam ai wa re majaw. Dai ni na anhte hkam la mayu makam masham gaw sa taw nga yang. Rai yang, dai manggang kap ai masha marai shi gaw sa ai shaloi, lama na shanhte raw kaw du jang, du yang, manggang ana n mai jang gara hku di na i, nkau mi gaw myi man kaw byin na re, manggang ana n mai jang gara hku di na ta? Rai timung, sa taw nga yang, Madu Yesu yawng hte karum ya, rai timung, langai sha bai wa ai, ngam ai jahku gara re mat sai ta nga Madu Yesu gaw hkap san ai n re. Dai majaw, dai ni hpa na Madu Yesu gaw san ai rai. Hpa na Madu Yesu gaw san ai rai. Madu Yesu kalang bai tsun yu ai, kalang bai htet yu ai. Mayat gaw, hkinjawng agyi kaw sa su, ngu htet ai. Ya shanhte kalang bai wa jang, Madu Yesu hpa bai tsun na? Na kalang bai kahtap tsun na re, lama ma bai tsun na n re. Kalang bai anhte hpe karum ya mayu ai. Rai timung, marai jahku gaw n wa masai. Dai Madu Yesu gaw san ai, marai jahku gara de sa mat sai ta ngu, Madu Yesu bai karum ya mayu ai ngu mi hpe hkam sha ai. Dai lang anhte dai hku n-gun la mayu ai. Gara sa mat sai ta ngu san ai gaw, ndai ni chyeju n chye dum nga hka ngu mara shagun mayu ai n re i? Mara shagun mayu ai n re. Kalang bai karum ya mayu ai i? Mayat kalang sa u nga tsun ai majaw, ya mai sai, ya kalang bai wa sai. E, kalang bai hpa bai tsun mayu kun n chye i? Bai karum ya mayu, chyeju bai jaw ya mayu majaw, kalang bai sa shagun mayu majaw. Dai majaw anhte nu wa ni sak hkrung lam hta ma, matut na sa, kalang bai wa, kalang bai sa, mungga bai wa la, kalang bai sa. An na makam masham sak hkrung lam gaw dai hku re. Kalang mungga la, kalang bai sa. Sa taw nga yang, Madu Yesu bungli galaw ya. Dai hku na, makam masham sak hkrung ai lam re. Dai majaw dai ni, nawku hpung gaw, sa taw nga yang ngu ai makam masham hte lam madun ya, anhte na nawku hpung nga majaw. Ya ngai Taungkyi kaw du taw ne, Taungkyi kaw sa taw nga yang, magam gun taw nga yang, dai hku, magam gun taw nga yang, Karai Kasang bungli galaw ai na, Madu Yesu bungli galaw ai na re nga ai. Dai hku myit n-gun lu ai lam hpe, Luka laika daw ba 17 hte lakap na mungga kaji mi tsun mayu ai, matut na Chyum laika hti yu ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 29, daw kaji 4, 5. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 29, daw kaji 4, 5. Yehowa nsen kaba rai lu ai, Yehowa nsen hpung kaba rawng nga ai, Yehowa nsen arit hpun hpe daw kau lu ai rai sa, Yehowa gaw Lebanung arit maling hpe agrawp kau lu ai. Dai majaw, Yehowa nsen, nsen kaba rai nga ai, hpung kaba rawng nga ai, Myen hku ngai gaw, ထာဝရဘုရားရဲ့အတန်သည် တန်ခိုးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူ၏။ Hpung kaba rawng ai nga i, Myen gaw တန်ခိုး, English gaw power nga i, power. N-gun atsam rawng ai, Karai Kasang Madu Yesu ga, sa u nga jang dai sa shaloi hpa byin na ta? Mai sa hkra, mai hkawm hkra, mai rawt hkra, san seng hkra galaw ya na re. Yehowa ga gaw ari hpun hpe daw kau ai, ari hpun ngu hkra gaw re ta nga jang, ari hpun ngu gaw ndai Dawi hkawhkam prat hta i, hkawhkam gap, hkawhkam nta, hkawhkam wa nga ai, hkawhkam wang, hkawhkam nta hpe gap ai hpun, ari hpun re. Dai hpun grai ja ai, grai hkrat ai majaw i, Yehowa ga gaw dai hpun hpe daw kau ai. Lebanon maling hpe ma agrawp kau ai, ari hpun nga ai, tim Lebanon maling kaw na ari hpun gaw kaja htum ai re, grai hkrat ai htum ai re, rai tim dai hpe daw kau ai. Tsun yu ga hpa ta? Anhte na kaja htum ai, hpu reng htum ai, hkrak htum ai, anhte na myit maw mawn ai lam, anhte na lam yawng hte hpe Yehowa ga gaw daw kau ya ai. Hpa majaw ta? Anhte na kaja htum ai re nga timung, atsam n nga ai, hpung n nga ai. Rai tim, Karai Kasang a ga gaw ya hpung nga ai, တန်ခိုးရှိတယ်။ N-gun atsam nga majaw, Karai Kasang a ga gaw yawng daw kau ya ai. Karai Kasang a ga gaw n-gun atsam rawng ai hte maren, sa taw ding yang ma, shasan seng kau ya lu ai. Lagaw n kaja hpe ma, rawt hkawm ma wa shangun ai. Grai law ai suri hpyen masha ni hpe ma, Karai Kasang a ga gaw kawt kau ya, hprawng kau ya, jahprawng kau ya. Matut na Chyum laika bai hti yu ga taw. Shakawn Kungdawn laika daw ba 55 kaji 22, hti 22. Na a lit Yehowa hta mara da u, shi nang hpe shadaw na ra re ai, tut nawng e dinghpring ai ni hpe kataw shangun nga na n rai. Na a lit Yehowa hpe mara da u, anhte lit Yehowa hpe mara da u. Shi nang hpe shadaw na ra ai. Myen gaw မစလိမ့်မည် nga i, Myen gaw karum shingtau ya na re, ya ndai Jinghpaw gaw shadaw ya na ra ai. Shadaw ngu galau ai n re li, galau shangun na n re. Kataw shangun na n re, ngu Chyum ya ndai gaw. Anhte dinghpring ai ni re majaw, kataw shangun nga na n rai, anhte lit hpe ap u. Madu Yesu a ga gaw, anhte lit hpe yawng lit hkam ya na, Madu Yesu a n-gup na pru wa ga, mungga gaw anhte na lit hpe lit hkam ya na, dai majaw anhte gaw Yehowa hpe lit ap da u, ngu tsun ai. Sa u nga jang, dai Yehowa lit rai sai. Anhte na ru yak ai lam, yak hkak ai lam yawng hte Yehowa hpe ap da u. Yawng Yesu, Madu Yesu lit hkam ya na. Anhte gaw dinghpring ai ni re majaw, kataw na n re ai, kataw shangun na n re ai, sum shangun na n re ai, anhte hpe karum shingtau ai na, ndai mungga n-gun lu ai. Matut na, kabu gara shiga chyip mi hkaw tsun yu ga i. Jaw Jau laika daw ba 13 kaji 45 kaw na 46 hti yu ga. Jaw Jau laika daw kaba 13, 45 kaw na 46. Mangkak kap ai wa gaw, je ai hpun palawng bu hpun let, kara hpyen ayai kau nna, lahta nten magap kau nhtawm, nsan n san n seng ai, n san n seng ai, ngu nna jahtau na rai wu ai. Ana dai n mai dingsang gaw shi hta awu asin rai nga ai, shi gaw n san n seng ai rai nga ai, shi hkrai nga nga na rai nna, shi a nga shara gaw dap shinggan e rai na rai nga ai. Ndai gaw, manggang kap ai a matu Karai Kasang jaw ai tara re i, manggang kap ai wa n san n seng ai, dai majaw, palawng shaje hpun da ra ai, masha ni hte n mai bung ai, n san seng ai wa re ngu chye na matu i, marking re i, kalang ta chye ginhka na matu ngut jang, n-gup kaw hpa tsun ai, n san seng ai ngu tsun ai, hpa na tsun ai na, shi hpe hkra na tsang na i, ngut jang, dai sha n ga shi ai, arau n mai nga ai, taw dap shinggan de nga ai, shinggan de re shinggan. Hpa majaw nga yang, manggang hpe Karai Kasang gaw mara hte shingtaw da i, mara, n san n seng ai. Karai Kasang a man hta n san n seng ai gaw mara re, mara. Mara de Karai Kasang de arau n mai nga majaw, Karai Kasang gaw n san n seng ai ngu tsun yang, mara hpe tsun ai re. Adam yan Ewa, Eden sung na shinggan gaw i, kata gaw i? Namsi sha ngut ai hpang, Eden sung na shinggan de rai maw sai i, kata gaw n rai sai. Ya manggang kap ai ni gaw shinggan de nga ra, kata gaw n mai nga, mara re, dai hpe mara. Dai kana mara kaba ma wa ai. Anhte Adam yan Ewa na yu hkrat wa ai, shinggyim masha ni yawng hte re majaw, mara galaw na mara nga n re, mara kaw na pra wa majaw, mara nga ni re. Dai majaw Karai Kasang gaw Noa lakhtak du wa shaloi, yawng hte hpe kashin kaw na, mara hpe n ra sai. Rai timung, Karai Kasang Noa hpe kaning nga tsun ai hpe anhte hti yu ga i. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6 kaji 8, 9 kaw hti yu ga. Noa chyawm gaw Yehowa man e myi man pa nga ai. Ndai gaw Noa a maumwi lam rai nga ai. Noa gaw dinghpring ai hte dai aprat na ni hta hkum tsup ai wa rai nga ai. Noa gaw Karai Kasang hte rau ahkawm asa nga ai. Karai Kasang gaw yawng hte hpe sha-u sha-ing nna yawng hte kashin shatsai kau sa na, rai timung, dai gaw Noa n lawm ai da, Noa chyawm gaw Yehowa man hta myi man pa ai wa re ai da, dinghpring ai wa re da, hkum tsup ai wa re, Karai Kasang hte hkawm sa ai wa re da. Hpa na Karai Kasang gaw Noa hpe dai hku tsun ai rai. Noa a akyang kaja na tsun ai i, Noa a sak hkrung lam gaw kaja wa dinghpring na re i. Hpa na Karai Kasang gaw Noa hpe dai hku tsun na ta nga jang, matut na chyum laika hti wa i. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6 kaji 5 hta Karai Kasang gaw dai hku tsun ai, Noa hpe ndai ga tsun ai i. Shinggyim masha a n hkru n hkra ai lam gaw ga ntsa e kaba la ai hte, shi a kraw lawang na myit maw mamaw gaw tut tut n shawp nga ai hpe Yehowa mu wu ai. Ndai ga, Noa hpe Karai Kasang tsun ai ga re. Shinggyim masha a myit hta n hkru ai lam, ga ntsa grai kaba ai, dai majaw shi nang kraw lawang na myit maw mamaw yawng hte gaw tut tut n shawp ai. Myit masin kata nga ai maw mamaw yawng hte kaja ai ma, n kaja ma yawng hte gaw n shawp ai. N hkru n shawp ai, Karai Kasang dai hpe mu ai, ngu tsun ai. Dai shaloi Noa gaw shi na mi hte mu yu yang, myit maw mamaw yawng hte gaw tut tut n shawp ai n re, kaja ai ni mung nga ai, myit masin kaw na kaja ai lam hpe galaw mayu ai mung nga ai, n kaja ai tim mung nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw masha myit masin hpe yu shaloi, kaja ma, n kaja ma yawng hte maren sha re. Karai Kasang yawng hte kashin kau sa na nga shaloi, Noa gaw ndai mungga hpe hkap la ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe dinghpring ai wa re i, hkum tsup ai wa re, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai wa re ngu Karai Kasang gaw masat ya ai. Nau hpunau ni, anhte gaw hkumhkrang kaw manggang kap ai ni n re ai. Karai Kasang tsun ai, myit maw mamaw yawng hte gaw mara re ngu tsun ai shaloi, ndai gaw mara n re ai, ndai gaw mara re ngu, anhte ginhka na mara hpe naw hkam sha yang, ndai Karai Kasang madun dan ai mara n re ai. Karai Kasang madun dan ai mara n re majaw, anhte gaw mara galaw jang she mara nga ngu hkam sha ai, mara n galaw jang mara n nga ngu hkam sha ai. Rai tim, Noa gaw dai hku hkam sha n re. Yawng hte mara rai sai. Yawng hte mara rai sai majaw, Karai Kasang gaw kashin kau sa na re, dai majaw Karai Kasang sanghpaw gap shangun ai, dai shaloi Noa gaw sanghpaw n chye gap tim sanghpaw gap ai. Mungga hpe mungga hku hkap la ai. Mara, Karai Kasang madun dan ai mara hpe mara ngu na hkam sha wa. Dai ni anhte Hkristan nau hpunau ni yawng hte gaw, myit maw mamaw yawng hte gaw mara re ngu n hkam sha i, myit masin gaw kaja ai, kaja ai hku sak hkrung yu gaw mara ngu n hkam sha ai. Dai gaw hpa de bung dang yang, Myit masin gaw manggang kap taw ni re ni. Myit masin gaw manggang kap taw, manggang hpe ban na Karai Kasang gaw n san n seng ai mara ngu ga shadawn jaw da yang, manggang kap ai ni gaw hpam mat ai re i, hpam mat. Lata ni hpam mat ai. Dai majaw, maswi ni byin wa i, ju ai lama ma de hkra timung, n chye machyi masai. Kahtet ai hkra timung, n chye hkam sha masai. Na magang, ana byin magang, maswi byin magang, hpam magang rai jang, madu na ta wan nat taw timung n chye i, akyu ju wa timung n chye, shamai shadu let tun hkyi de gadoi hkra wa timung n chye machyi masai. Dai majaw grau na ana hpye, grau na maswi byin rin, grau na yet wa i, dai hpe gaw manggang ngu tsun i, hpam mat ai. Dai ni, Karai Kasang madun dan ai mara hpe n chye hkam sha ai wenyi gaw, n chye hkam sha ai wa gaw, myit masin gaw manggang kap ai ni dai. Myit masin mang, dai majaw Karai Kasang gaw n san seng ai yawng hte hpe kashin kau na, ngu tsun. Dai majaw anhte naw hpunau ni, gara mara gaw jet ai mara rai ta, tut tut n shawp ai, yawng hte n shawp ai. Dai shaloi she Karai Kasang gaw Noa hpe, nang gaw dinghpring ai wa re, hkum tsup ai wa re, ngai de rau hkawm sa ai wa re. Karai Kasang de rau hkawm sa ai wa gara wa hpe tsun na ta nga jang, Karai Kasang tsun ai hku hkap la ai wa le. Karai Kasang tsun ai hku hkap la ai wa, Karai Kasang de hkawm sa ai wa re. Lama ma shakut shaja jang she n re i, Karai Kasang tsun ai hku hkap la ai gaw, Karai Kasang de hkawm sa ai wa re. Matut na Chyum laika hti yu ga i. Yeremi laika daw kaba 17 kaji 9. Myit masin gaw rai yawng mayawng hta magaw htum nna, grai n hkru nga ai, dai hpe kadai chye lu a ta? Myit masin gaw yawng mayawng hta magaw htum ai, n hkru htum ai wa re, n hkru htum ai re i, maza htum ai re. Ya, ten man nau n nga si anhte. Ndai, Jaw Jau laika daw kaba 13 kaji 9, 13 hti wa i, manggang ana kap ai wa gaw hkinjawng agyi wa de sa madun lu na rai wu ai, shaloi hkinjawng agyi wa yu yu nna, hpyi shan hta hpraw akawng ai hte tu ai mun hpraw ai rai yang mung, ningma hta shan hkyeng dawng ai rai yang mung, dai gaw shi a hpyi shan hte manggang dingsa rai nga ai rai nna, shi hpe n san n seng ai ngu nna rai wu ai, shi n san n seng ai majaw, shi hpe jahkring da shara n nga ai. Matut na 11, 12, 13 bai hti wa i. Rai timung, shi a hpyi shan hta manggang dai hpra wa nna, hkinjawng wa mu ai hte maren, manggang kap ai wa a hkum ting abaw na lagaw hkren hpraw galup nga ai rai yang, dai hpe hkinjawng wa yu yu nna, dai wa a hkum ting hta manggang hpraw galup nga lu yang gaw, shi hpe san seng ai ngu nna rai wu ai, hkum ting hpraw nga lu ai majaw, shi san seng nga ai. Ndai gaw, hkinjawng agyi wa dawdan ya re i. Mayat Yesu gaw hkinjawng agyi kaw sa shangun shaloi, hkinjawng agyi wa gara hku dawdan ya da? Shanhte manggang n nga sai majaw i, shanhte hpe hkap tau ai, hkap hkalum la ai, ga shaga ai. Ya ndai gaw kaning re masha da, masha lahkawng nga i, kachyi mi sha manggang kap ai wa hpe gara hku tsun da? N san seng ai, manggang dingsa, ana dingsa re, ngu tsun. Ya ndai gaw, 12 na 13 gaw hti shaloi gara, hkum ting baw na lagaw du hkra manggang kap ai, ahpraw galup mat wa ai wa gaw, shi hpe kaning nga dawdan ya? Shi gaw san seng ai, ngu tsun ai. Ndai gaw hpa bai tsun da nga jang, hkum ting manggang kap ai i, anhte gaw kaja ai hpa n nga ai, anhte gaw kaja ai akyang hpa n nga ai. Myit maw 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 yawng gaw mara hkrai re, n shawp ai, tut tut n shawp ai ngu, dai hpe ga shadawn jaw re. Dai shaloi, dai wa hpe Karai Kasang gaw kaning nga ta? Dinghpring ai, Noa hpe Karai Kasang gaw dinghpring ai ngu dawdan ya zawn, ndai manggang kap ai hpe hkinjawng agyi gara hku dawdan ya ta? San seng ai, da dai wa. Hpa majaw, shi na kaja ai lam hpa n nga ai, hkum ting manggang kap ai majaw, hkum ting n san seng ai majaw, shi hkum shi kam na lam hpa n nga ai, shi na atsam kam na lam hpa n nga ai, Madu Yesu a ga hpe, mungga hpe tsa lam shadang hkap la na lam sha nga majaw, dai mungga gaw shi hpe tsa lam shadang san seng shangun na re, dinghpring shangun na re, ngu lachyum re i. Hebre laika daw ba 10 kaji 10 hti yu ga. Dai myit ra hku a gawp Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe lang lada sha nawng ya ai marang e, anhte gaw shachyoi shapra ai hkrum sagaw ai. Kai ne, shachyoi shapra hkrum sai, Madu Yesu kalang sha nawng ya ai marang e, anhte gaw chyoi pra sai, ngu tsun ai. Anhte gaw moi manggang kap ai, hkum ting manggang kap ai ni, rai tim ya hpa byin sa ta? Yesu kalang sha nawng ya marang e, anhte gaw shachyoi shapra hkrum sai, chyoi pra ni n rai sai, mara nga ni n rai sai. Hebre laika daw ba 29, kaji 26 gaw i, shing rai nawng ya ai rai yang gaw, ginding aga lat ai kaw nna lang law law lang si hkam hkam rai nu ai, ya chyawm gaw si hkam, shi hkum dai nawng ya ai a marang e yubak hpe yang seng kau na matu, ndai prat a jahtum e shi lang mi sha dan pru wa wu ai. Anhte gaw Madu Yesu anhte a mara yang seng kau ya sai ngu gaw chye na ai, hkap la kamsham ni mung, ndai prat a jahtum du hkra yang seng kau ya sai ngu n hkam sha majaw, mara nga ai ngu hkam sha ai. Yesu hpe kamsham tim mara nga ai ngu hkam sha ai. Rai tim, Hebre laika daw kaba 9, 26 gaw kaning nga ta? Ndai prat a hpang jahtum du hkra anhte hpe, hpang jahtum kaw du hkra anhte hpe mara kashin kau ya na matu dan pru wa ai, ngu tsun ai. Dai majaw, ndai prat a hpang jahtum galoi htum ai re anhte n chye timung, Yesu gaw prat jahtum du hkra anhte a mara hpe kashin kau ya sai ngu tsun ai. Yang gara, Madu Yesu mara yang seng kau ya sai ngu hpe anhte gara ram du hkra hkam la ra na ta nga jang, ndai prat a jahtum nhtoi du hkra, htum mat ai mungkan ga htum ai shani du hkra, Madu Yesu gaw anhte mara hpe kashin kau ya sai. Hebre laika daw kaba 9, 26 gaw ndai sak sai hpe madun da ya rai nga ai. Roma laika daw kaba 3 kaji 24 kaw ma hti wa i, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai gawp ai dinghpring ai gaw anhte lu la ma ai. Jahpu manu kadai ya jang, anhte ya n re, anhte a akyang mai kaja lam lawm e, hkum dingbaw na lagaw du hkra, manggang kap ai anhte gaw san seng ai ni n re, kaja ai lam hpa n nga ai. Dai majaw, manu jahpu jaw na nga jang, n mai byin ai. Madu Yesu gaw manu jahpu jaw ai majaw, chyeju a majaw, Yesu a htingrai htingra ya ai gawp e, anhte gaw dinghpring gaw du lu sai, dinghpring sai, myit gaw chyoi pra sai nga i, ya dinghpring sai. Gade ram du hkra dinghpring ai ta? Bainam hte dumsu kasha asai hte n rai, shi hkum nan asai hte dai chyoi pra ai shara kata de lang lata sha shang nna, htani htana hkrang shaw la ai lam lu la nu ai. Kai. Myit gaw ndai prat a jahtum du hkra, i, anhte hpe mara yang seng kau ya sai, kashin kau ya sai ngu tsun ai. Ya ndai kaning bai nga ta? Htani htana hkrang shaw la sai, mara kaw na htani htana hkrang shaw la sai, anhte ni gaw mara naw nga na i? Mara n nga sai, htani htana hkrang shaw la ngu sai. Ndai gaw yu ga i? Roma laika daw ba 3 kaji 24 gaw kaning nga ta? Htingrai htingrat ya ai gawp e, nga tsun i? Anhte dinghpring ai. Yesu htingrai htingra ya ai a gawp e, anhte dinghpring ai. Hebre 9, 12 kaning nga ta? Htani htana hkrang shaw la ai, grau na ta nga jang, yubak kaw na htani htana hkrang shaw la ai majaw, ga si lahkawng gaw n bung ai i? Rai timung, anhte ndai English chyum laika kaning nga ta? Redemption nga i? Hebre gaw redemption nga tsun ai i? Redemption gaw hpa ta nga, Myen hku kaning nga, ရွေးနုတ်သောအားဖြင့် nga i? ထာဝရရွေးနုတ်ခြင်းကျေးဇူးကို ခံရ၍ Anhte hpe htani htana nga i? Htani htana hkrang shaw la sai. Jinghpaw hku gaw htingrai htingrat ya ai nga jang, hte ndai htani htana hkrang shaw la ngu, ga si n bung ai zawn rai i? Rai timung, ndai English chyum laika hta, rai timung, Myen chyum laika hta, mara hku ka da la nga jang, maren hta re, ga si maren hta re. Hkrang shaw la sai, htani htana hkrang shaw la sai majaw, anhte gaw mara n nga sai, htani htana du hkra mara n nga sai ni, dinghpring ai ni, chyoi pra ni rai sai. Kai hpang jahtum hti ga taw i, Roma laika daw ba 10 kaji 9, shing rai Yesu gaw Madu rai nga ai nga nna, na a n-gup ga hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe hkrung sharawt la ai hpe, na a myit masin hta kamsham nga yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na rin dai. Hkye hkrang la lam hkrum na matu lahkawng, myu lahkawng ni, Yesu gaw Madu re ai ngu hpe kam ra na. Nambat lahkawng, Karai Kasang gaw si mat ai kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la sai ngu hpe kam jang, hkye hkrang la lam lu na. Yesu gaw Madu re ngu kam ai gaw hpa bai tsun ta? Yesu gaw Madu re nga jang, yawng hte tang di tang dep lu ai. Yesu ga gaw jaw ai. Mara nga ai nga jang, mara nga ai. Mara n nga ai nga jang, mara n nga ai. Yesu ga gaw jaw ai. Yesu tsun ai jaw ai, teng ai ngu kamsham ai gaw, Yesu gaw Madu re ngu hpe hkap la ai myit masin re. Ngu jang, Yesu hkrung rat ai re ngu hpe kamsham jang, dai lahkawng kamsham jang, hkye hkrang la lam lu na re, ngu tsun ai i? Rai timung, ndai hti ga i, kaning rai nme law, masha gaw dinghpring lu hkra myit masin hte kamsham nna, hkye hkrang la lam lu hkra n-gup hte tsun gara nga ai. Ndai hpang jahtum rai sai i? Hkye hkrang la lam hkrum na matu, dinghpring ai ngu hpe myit masin kaw na kamsham na na i? N-gup kaw na grau tsun na na, tsun na na n-gup hte. Dai majaw, hpungdim hku na tsun mayu gaw, anhte Hkristan nu wa hpunau ni Madu Yesu hpe kamsham timung, anhte mara garam la ma ai hpe n chye. Madu Yesu anhte mara matu si hkam ya nga gaw chye, kade ram du hkra sat si, kashin kau ya hpe mung anhte atsawm n chye majaw, mara nga ngu hkam sha. Madu Yesu a marang anhte gaw dinghpring sai ngu myit masin a kamsham timung, dinghpring sai ngu n gwi tsun ai. Dinghpring sai ngu tsun yang e mara hkam sha wa n ri, dinghpring sai ngu tsun yang gaw mara hkam sha ai. Chyum laika hkraw tsun ai, nye na mara yawng hte hpe, ndai prat a jahtum du hkra kashin kau sai. Htani htana hkrang shaw la ngut sai, dai majaw ngai gaw dinghpring sai, chyoi pra sai ngu ai hpe, myit masin kaw na hpa byin na da, kamsham ra ngut jang, n-gup kaw na grau tsun ra, ngai dinghpring sai, ngai mara n nga sai, ngai chyoi pra sai ngu, n-gup kaw na tsun ra ai. Ndai gaw hkye hkrang la lam lu ai a, hkye hkrang la lam lu sai ngu ai a, hpa da, tet te i, myen hku gaw, tet te i. Hkye hkrang lam lu sai gaw nga, dinghpring sai gaw nga, tim n-gup kaw na n gwi tsun yang, dai hkye hkrang la lam n re shi, mungga n re shi. Dai majaw dai ni, manga kap ai masha maroi shi, Madu Yesu a ga hte chyoi pra ma wa re, san seng ma wa re. Dai majaw anhte na sak hkrung lam hta ma, Madu Yesu a ga hte anhte gaw dinghpring wa ni re, san seng chyoi pra wa ni re ngu. Anhte na akyeng n lawm ai, anhte na mai kaja lam n lawm ai. Chyeju a majaw re, dai majaw anhte gaw dinghpring sai, mara n nga sai ngu hpe i, n-gup kaw na, myen hku aya baya i, aya baya tsun na, sakse hkam na lam shang ai. Karai Kasang a chyeju rai nga ai, ngu, dai ram mungga sakse hkam yu ai, chyeju kaba sai, akyu hpyi na hpungdim la ga. Anhte hpe tsawra ai Karai Kasang wa e, nang wa hpe chyeju shakawn ai, manggang kap ai masha maroi shi, dai ni Madu Yesu a kalang da shanhte hpe, Madu Yesu a ga hte shamai shatsai ya re, Madu Yesu gaw hkinjawng agyi ni kaw sa jang mai na re, nanhte hkum bai sa madun mu, sa taw ai lam hta Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw shanhte hpe shamai shatsai ya, bungli galaw ya ai. Dai ni anhte na sak hkrung lam gaw sa taw nga yang re, Karai Kasang wa e, anhte gaw, anhte atsam rawng jang she, anhte n-gun ja jang she, anhte chye galaw jang she, jahkawm sa mayu ai ni rai ga ai. Rai timung, dai ni Madu Yesu madun ya lam gaw, anhte gaw chyoi pra jang she n re ai, san seng jang she n re, n chye timung, n-gun n nga timung, anhte n chye galaw timung, sa taw nga yang Madu Yesu gaw lit hkam ya na re. Dai majaw, ndai mungga hte ni lam madun ya ai Madu Yesu gaw, anhte sak hkrung lam hta ma ndai hku lit hkam ya na, bungli galaw ya na, anhte lit hpe Madu Yesu hpe ap da u, Madu Yesu gaw anhte hpe shadaw ya na, anhte sak hkrung lam Madu Yesu gaw kataw shangun na n re ngu mungga hte lam madun ya majaw chyeju shakawn ai. Dai na na Jinghpaw lamang hpe matut na, Karai Kasang wa matut na lam wa ya rit, Jinghpaw lamang jai lang let, nang wa kabu gara shiga hpe hkaw tsun lu na matu, ndai lamang hpe Karai Kasang wa matut na jai lang let, ndai lamang hta lawm taw nga ai anhte nu wa hpunau ni hkum nga shagu da ma, sa taw nga yang ngu ai makam masham de matut na nawku hpung de rau hkawm sa lu na matu makam masham Karai Kasang wa jaw bang nga rit, dai na na ahkying ten jaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Yesu mying ningsang na gang let chyeju hpyi ga Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai.